Leitlun hmuntin le ramtin ihsin mai umnak hmun cio in RVA Falam ṭong ih phuanmi Thuthang ṭha duhsaknak thawn in rak ngaisaktu hmuahhmuah nan zaten Pathian in lo thluasuah hram seh. Kan thulu ah ka hnenah ra cawl uh ti a si ding. Siar dingmi Baibal. Isaiah bung 40 cang 25 ihsin 31, Sam 103 cang 1 ihsin cang 4, cang 8nak le cang 10nak, Matthai bung 11 cang 28 ihsin cang 30, himi sungta thawn ka run rel ding ih, Isaiah le Sam sungta cu siar nawn loin a thu lawng ka run rel ding ih, Matthai sungta lawng ka run siar ding. Matthai bung 11 cang 28 ihsin cang 30 tiang. Thilrit a phurmi le zonzaih a tuartu pawl ka hnenah ra uh, colhdamnak ka lo pe ding. Ka kawn hi phurhnik uh, kei cu nunnem le tangdornak thinlung neimi ka si. Ka hnen ihsin zir uhla colhdamnak nan ngah ding. Ziangahtile kei ih kawn phurh cu a nuam ih ka thil khal a zaang a si, tiah a ti. Milai kan nuntu khuasak dan ah tuan deuh in tartertu, tuan deuh ih kan taksa in ṭumsuktertu le kan tha cem duahdo tiangin sawn le ril tiang ih natnak phunzakip in suahtertu hi kan thlan hripi pawt tiangin taimak suah rero ih kan phurhmi kan bawmrit ruangah a si tam zet. Kan taksa kan thazaang in a tuar thei lo. Curuangah zozo khal in cuih phurhrit sung ihsin luat theinak ding a phunphun tawlrel cio a si. A hlanah phurrit sawngtu ah kan ti ih rang an hmang ih atu santhar ah mawtaw siseh, bai siseh hman a rak si. Cuticun kan phurh cu a zaang deuh cuang maw kan ti asile, zaang cuang hlah. A cumi hrangah ṭan kan laknak ah kan thinlung phurhrit a tam sinsin ih cuai 5 kan phurhmi cuai 10 bet awk vek a si. Netabiknak ah kan phur thei nawn lo ih kanmah lehlam in nenthattu ah a rung cang. Cuih phurrit cu ziangdang si loin kan sualnak phurrit mi hi a si. Jesuh in phurrit a nei ve lo a si. Ziang ruangah tile a thianghlim ververmi Pathian a si. Isaiah bung 40 cang 25nak ah Pathian thianghlim cu zo thawn so kan tahṭhim thei ding? Amah bangtu zotal an um maw? a ti. Cuih Pathian thianghlim cun ka hnenah ra aw, na sualnak ka lo phurhsak ding, in rak ti a si cu. Cuih Jesuh ih sawmnak le kawhnak ngai poimawh loin kanmah ten kan phisin tum asile kan sualnak cu a rit deuhdeuh ding ih kan thlarau nenthattu ah a cang riangri sawn ding. Milai cun kan hrang ih ṭhathnempi dingmi thil ṭha kan dil aw. Sihmansehla Jesuh cun amai hrang ih ṭhathnemnak zianghman a um lomi kan sualnak in rak dil a si. Cucu in duhdawtnak ruangah a si. Sam 103 cang 4nak ah a thukmi thlan ihsin i suah ih a hmunmi duhdawtnak le lainatnak thawn i thluasuah a ti. Duhdawttu cun kan sualnak phurhrit sawng dingin zaangfahnak thinlung thawn in rak hngak a si. A hnen pan dingin in rak sawm a si. Jesuh in kan phurh zaang ding in duhsak ih amai tuahmi kawn hmang dingin in rak fial. Kei ih kawn phurh cu a nuam ih ka thil khal a zaang, a ti. Cangantu pakhat in a run nganmi cu Jesuh cu Nazareth khua ih a um lai ah lettama hna a ṭuan ih an zung hmaiah cawngia signboard pakhat a rak tar ve ih a tarmi cu, "Ka kawn hi phurhnik uh, a nuam ih ka thil khal a zaang," ti a si. Cutikah a hmang hmaisatu pawl in a phur a nom thu an rel ciamco tikah Galilee peng sung ih a ummi hmuahhmuah mi tam zet in a cuih Jesuh ih kawn cu an rak hmang, tiin a run ngan. A si, Jesuh ih kawn a hmangtu hmuahhmuah hi a sir awmi zohman an um lo ih lungawinak in an khat a si. Mithianghlim Paul khal in Jesuh ih kawn a hman hnu cun lungawinak le ruahsannak tumpi thawn a thazaang khal tharthawh sal in a ticak. A sual laifang ih kaihtuarmi nu khal Jesuh a tong ngah tikah lungawi hnangamnak in a khat. Jesuh ih kawn phurh timi cu leitlun thilri ah buai nawn loin amah Jesuh rori buaipi khi Jesuh ih kawn phurh cu a si. Paul in Rom mi pawl hitiin ca a rak kuat ve. Rom bung 12 cang 2nak ah, "Hi khawvel daan ah hin kop nawn hlah uh, cu hnakin nan thinlung kha tharthawh tahratin thleng aw sawn uh. Cutin Pathian ih duhnak cu nan thei ding ih Pathian hmaiah ziangso a ṭha, ziangso a lungawimi a si, ziangso a famkimmi a si ti nan thei ding," a ti ve. Mai kawn a si lomi khawvel kawn hnong in Jesuh ih kawn a phurtu pawl cu Jesuh ih duhnak an thlun ih a di a riam tawk zet ruangah an phurh a zaang. Phurh zaang kan ti tikah Jesuh kan thlun le taksa lam harsatnak in kan luat ding tinak lam si loin Jesuh thawn kan phurtlang ding ruangah cuih buainak in kan zumnak le kan ruahsannak a siatsuah thei nawn lo tinak a si. Ziangvek harsatnak khur sung ih an tlak khalle Pathian hmin an thangṭhat thei thotho. Thawnginn sung khal in Pathian an thangṭhat. Meipi sung khal in Pathian an thangṭhat. Profet Isaiah in a simmi, "Bawipa a rinsantu cu an tha a tlung sal ding. Muvanlai vekin thla pharh in an zuang ding. An tlan khalle an bang lo ding ih an tha cem in an sawn dah lo ding," a timi cu an parah a kim taktak a si. Aw Bawipa, kan phurrit pawl hi nangmai hnen ih ṭhum awk hnu lawngah hnangam daihnak famkim a um ti theifiang sinsin dingin in run zirh hram aw.